Helo a chroeso i'r pedwerydd sesiwn adolygu ar gyfer iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Heddiw, 'y ni'n edrych ar uned 1 sef Hybu Iechyd a Llesiant. Eleni mae'r arholiad ar yr unfed ar 15 o Fai ac mae'r arholiad yn para 2 awr. Nawr, yn ystod y sesiynau sydd wedi bod hyd at hyn, so sesiwn 1, 2 a 3, 'y ni wedi edrych ar iechyd, 'y ni wedi edrych ar llesiant, y modelau o iechyd a llesiant, a hefyd penderfynyddion cymdeithasol ac economaidd. Heno y bwriad yw i ail-ymweld gyda'r cynnwys yma mwyn sicrhau dealltwriaeth pellach. Yn gyntaf heno, 'y ni'n mynd i edrych ar ein diffiniadau, gan gychwyn gyda diffiniadau o iechyd. Y gobaith yw i chi nawr yn deall bod yna 3 ddiffiniad o iechyd. Ein cod mwyn cofio'r diffiniadau yma yw CN, ac wedyn naill C/Hy yn dibynnu ar sut 'y chi wedi cofio'r trydydd diffiniad. Beth sy'n bwysig i chi gofio ar gyfer y diffiniadau yma yw, ydych chi'n deall ystyr y 3 math o iechyd, a hefyd ydych chi'n teimlo'n digon hyderus gyda enghreifftiau ac gallu disgrifio rhain. So, mwyn atgoffa ein hunan, y diffiniad cyntaf o iechyd yw iechyd cadarnhaol. So dyma ble mae angen cyflawni a chynnal ffitrwydd corfforol a sefydlogrwydd meddyliol. So i ni yn iachus os oes gyda ni'r ffitrwydd corfforol a'r sefydlogrwydd meddyliol. Felly yr enghreifftiau falle sydd yn gallu cyd-fynd gyda'r diffiniad yma yw, ydyn ni'n dewis ymarfer ac yn cadw ein hunan yn actif, ydyn ni yn bwyta'n iach mwyn cynnal hapusrwydd, ac ydy pwysau y corff yn rhesymol sydd yn amlwg yn gallu cyfrannu tuag at sefydlogrwydd meddyliol. Yr ail ddiffiniad o iechyd yw diffiniad negyddol. So dyma ble mae rhywun yn meddwl ei fod nhw'n iachus os oes absenoldeb o afiechyd corfforol, clefyd a thrallod meddwl. So yn y safbwynt yma, ni fydd unigolyn yn gwneud unrhyw beth i gyfrannu tuag at iechyd. Fydden nhw jyst yn mynd wrthi o ddydd i ddydd a byw bywyd arferol, ond nid yn dioddef o unrhyw afiechydon na chlefydau. Dyma pan fydd unigolyn yn credu bod ei iechyd mewn cyflwr da am nad oes unrhyw beth yn bod arnyn nhw. Efallai bod gyda chi unigolion yn eich teulu sydd â iechyd negyddol oherwydd dydyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth arbennig, ond dydyn nhw braidd byth yn dost nac yn dioddef o unrhyw thrallod meddwl. Mae gyda ni wedyn iechyd cyfannol, so sylwch mae hwn yn C/Hy, cyfannol neu holistaidd yw'r diffiniad yma. So dyma ble 'y ni yn gorfod edrych ar y cysyniad cyfannol. So ydyn ni â cyflwr llesiant corfforol, meddyliol a chymdeithasol cyflawn yn hytrach na'r ffaith bod afiechyd neu wendid yn absennol yn unig. Yr enghraifft wedyn sy'n cyd-fynd gyda'r diffiniad yma yw pan fydd holl anghenion person yn cael ei diwallu. So mae angen ystyried pob agwedd o anghenion person yn cynnwys anghenion seicolegol, corfforol, cymdeithasol ac emosiynol, ac ystyried bob un yr un mor allweddol a'i gilydd. Nawr, os 'yn ni'n ystyried y diffiniadau o iechyd, yn fy marn i, y diffiniad cyfannol yw'r diffiniad gorau, oherwydd mae hwn yn sicrhau mae agweddau gwahanol o bywyd person yn gyflawn mwyn cynnal iechyd da. Ble os ni'n edrych ar cadarnhaol, yr unig peth mae hwnna'n canolbwyntio ar yw ydyn ni'n cyfrannu tuag at ein ffitrwydd corfforol a sefydlogrwydd meddyliol, a ddim falle'n edrych ar yr ochr cymdeithasol, na chwaith yr ochr emosiynol.
Ac wedyn yn amlwg mae'r ddiffiniad negyddol yn eitha llac oherwydd mae hwn yn meddwl bod ni ond yn iachus os nad oes afiechyd corfforol gyda ni. Okay? So mae'n bwysig iawn i chi gofio beth yw ystyr bob un, ond hefyd yn teimlo'n digon hyderus i gallu rhoi enghreifftiau o be gallwn ni wneud i gyfrannu tuag at y diffiniadau gwahanol yma. Nesaf te, i ni'n mynd i edrych ar diffiniadau o Llesiant. Okay, so gyda'r diffiniadau o Llesiant, eto mae yna 3 math o Llesiant, sef pop, okay, ar gyfer person, ar gyfer oedolyn ac ar gyfer plentyn. Yn gyntaf heno, i ni'n mynd i edrych ar Llesiant person a beth yw'r ffactorau sy'n cyfrannu tuag at Llesiant person. Mae ganddo ni ein cod llais PC. Nawr, dylai bod chi'n cofio'r cod yma o'r sesiynau blaenorol. Gyntaf, ar gyfer llesiant cymdeithasol ac economaidd. So, os ydw i'n person, ydw i'n cael cyfle i chwarae, ydw i'n cael cyfle i gwneud ffrindiau yn gymdeithasol, ydw i'n cael cyfle i ryngweithio. Os falle chi'n ystyried oedolyn, ydw i'n cael cyfle i weithio ac ydw i'n ennill arian mwyn gallu cyfrannu'n bositif yn economaidd. Wedyn mae ganddo ni'r A, so eto ein cod ni yw llais PC, so yr A yw ydw i am mynediad addysg, hyfforddiant a gweithgareddau hamdden. Eto, ystyriwch person fel oedolyn, ystyriwch person fel plentyn. So, os ydw i'n blentyn, ydw i'n gallu cael mynediad at addysg, cynradd, uwchradd, coleg, prifysgol. Os ydw i'n oedolyn, ydw i'n derbyn hyfforddiant yn y gweithle mwyn uwchsgilio fy hunan. A hefyd, ydw i'n cael mynediad at weithgareddau hamdden. Ein A nesaf yn ein llais PC, ydw i â llesiant da oherwydd rydw i'n rhydd o gamdriniaeth ac esgeulistod, ydw i'n derbyn cariad, ydy fy anghenion emosiynol yn cael ei ddiwallu oherwydd rydw i'n teimlo'n hapus, yn ddiogel o fewn y perthnasau sydd gen i. Ein A nesaf yw, ydw i'n byw rhywle addas at fy anghenion, oes yna cysgod, ydy e'n gynnes, ydy e'n ddiogel. A be mae'n rhaid i chi feddwl am yw, os nad yw'r llety preswyl yn addas, yna dydw i ddim â llesiant digonol felly. Okay. Nawr ni'n symud at yr i dot yn y llais. So ydw i â iechyd corfforol, iechyd meddwl ac emosiynol cadarnhaol. So ydw i'n gallu defnyddio gwasanaethau os ydw i yn dioddef o salwch. Ydw i yn cael cymorth emosiynol os ydw i falle'n teimlo chydig yn isel am gyfnod. Ac ydw i o bosib yn rhydd o salwch oherwydd mae gen i iechyd corfforol digonol. Es ni wedyn yw sicrhau hawliau o hawlogaethau, so mae gen i llais, rydw i'n teimlo fy mod i'n cael ei grymuso, mae pobl yn gwrando i fy benderfyniadau a dymuniadau, a rydw i'n teimlo yn person cyflawn sy'n cyfrannu yn dda tuag at fy mywyd. Ein P ni wedyn yw perthnasoedd domestig, teuluol a phersonol, so ydw i'n gwneud penderfyniadau da am fy mherthnasoedd, ydw i'n ddiogel, ydw i'n derbyn cariad, ydy'r perthnasoedd yma'n gadarnhaol, ydyn nhw'n pobl rydw i'n gallu dibynnu ar. Ac wedyn, y cyfraniad rydw i'n gwneud at fy nghymdeithas. Ydw i'n parchu fy ardal lleol, ydw i'n defnyddio gwasanaethau, ydw i'n defnyddio mannau cyhoeddus, ydw i'n cyfrannu falle yn wirfoddol tuag at pethau sydd yn digwydd yn fy nghymdeithas. Okay. So eitha tipyn o gynnwys i gofio, ond dyma yw'r brif pethau sydd yn ychwanegu neu'n helpu ni ddeall beth yw llesiant person a'r ffactorau sydd yn cyfrannu'n gadarnhaol tuag at llesiant person. Eto rhywbeth i gofio am berson, mae person yn gallu fod yn oedolyn ac mae person yn gallu fod yn blentyn. So os oes cwestiwn yn codi am berson, teimlwch yn hyderus i gallu cyfeirio at y ddau. Okay.
Nesaf te, ni dal yn amlwg ar y diffiniad o Llesiant. Mae ganddyn ni Llesiant oedolyn. So fel dwedais i ar y sleid diwethaf, mae yna 3 math o Llesiant: person, sef y llais PC, O, sef yr oedolyn. Nawr fan hyn gyda'r oedolyn, mae gyda ni ondau peth i gofio sydd ychydig yn haws. So os gyda chi cwestiwn arholiad yn gofyn i chi am ddiffiniad o Llesiant oedolyn, byswn ni yn dechrau gyda'r 2 peth yma, ond wedyn yn cysylltu nôl i'r llais PC yn ôl y pethau chi'n credu sy'n fwy perthnasol at oedolyn. Okay. So gyda oedolyn, ychydig yn wahanol i y person, ydyn nhw â rheolaeth ar fywyd pob dydd, so ydyn nhw'n gwneud dewisiadau da am ffordd o fyw, beth rydw i'n bwyta, os ydw i'n ymarfer, faint o alcohol, ysmygu, cyffuriau ac ati. Ydw i'n gallu reoli unrhyw problemau a delio gyda straen, oes gen i gwydnwch i gallu gwynebu heriau a datrys y heriau yna. Ydw i â cydbwysedd da rhwng falle gwaith a amser hamdden? Ydw i'n cymryd meddyginiaeth fel sydd angen, ac ydw i'n rhan o berthnasau iach? Okay? So mae'r pethau yma jyst yn syniadau ar sut mae oedolyn yn gallu derbyn rheolaeth ar fywyd pob dydd. Yr ail ffactor wedyn ar gyfer oedolyn yw yn amlwg cymryd rhan mewn gwaith. Okay? Pam? Achos bysau hwn yn rhoi pwrpas i oedolyn, bysau nhw'n rhoi gwerth iddyn nhw a chyfrifoldeb. Yn amlwg, bysau nhw'n cyfrannu'n bositif i'r economi, bysau nhw'n llai debygol o ddioddef o dlodi, ac yn amlwg, ni'n cadw'r ymenydd yn actif ac o bosib yn fwy actif yn ein bywyd cyffredinol wrth falle paratoi mynd i'r gwaith ac yn y blaen. Okay. Wedyn, y trydydd math o Llesiant sydd gyda ni yw Llesiant plentyn. Okay. So, fan hyn gyda Llesiant plentyn, mae gyda ni, ydyn nhw yn datblygu yn gorfforol, yn ddeallusol, yn emosiynol, yn gymdeithasol ac yn ymddygiadol. Okay. So, mae hwnna'n rili rwydd i gofio, ond eto eich her chi yw, ydych chi'n teimlo'n digon hyderus i gallu esbonio sut mae enghraifft datblygiad corfforol yn cyfrannu tuag at Llesiant plentyn. Okay, so gallwch chi weud, maen nhw'n tyfu ar y raddfa cywir, maen nhw yn bwrw cerrig milltir, disgwyliedig, mae sgiliau echddygol bras a manwl yn datblygu fel i ni'n disgwyl, maen nhw â mwy o gryfder, mwy o rheolaeth a chydbwysedd ac yn y blaen. Okay? So mae hwnna jyst yn enghreifftiau corfforol. A bys y rhaid i chi wedyn dangos dealltwriaeth ar gyfer ein deallusol, emosiynol, cymdeithasol ac ymddygiadol. Okay. Reit, nesaf te, i ni mynd i ail ymweld gyda modelau o iechyd, a ydyn mae hwn hefyd yn dod mewn 3. Okay. Y ffordd rwyddach i gofio modelau iechyd yw BBEC. Okay. Pam? Oherwydd mae ganddyn ni ein model biofeddygol gyntaf. So dyma falle yw'r ddull mwyaf traddodiadol i ni'n gyfarwydd gyda, ble mae rhywbeth falle o'i le yn fiolegol neu'n gorfforol, a byswn ni wedyn yn disgwyl mynd i'r meddyg neu'r ysbyty mwyn derbyn diagnosis, falle cymryd meddyginiaeth, cael sgan peled yr X, i wedyn derbyn diagnosis ar fy mhroblem. Okay. So gyda'r model biofeddygol, mae lot fawr o gyfrifoldeb yn cwmpo ar ysgwyddau'r gweithwyr proffesiynol. Nhw sy'n gwneud y diagnosis, nhw sy'n cynllunio pecyn gofal yn ôl beth yw'r triniaeth mwyn gwella. Yn amlwg, mae yna datblygiadau enfawr yn ôl yr ochr gwyddonol sydd yn caniatáu ni gallu falle sgrinio unigolion am gancer yn gynharach. I ni'n falle llawer fwy ymwybodol o ddulliau nawr ble mae triniaeth yn cael ei rhoi ar gyfer mathau o gancer gwahanol fel prostate cancer, fel cancer y fron, fel cervical cancer, a mae hwn rili wedi esblygu o ganlyniad i ein diweddariadau mewn gwyddoniaeth feddygol. Okay.
Gallwch chi weid mae hwn yn arbennig o gostus, gallwch chi weid dyw unigolion eu hunan ddim falle'n cyfrannu tuag at gwella iechyd, a mae llawer iawn o gyfrifoldeb yn cwmpo ar ysgwyddau proffesiynwyr mwyn gwella unigolyn. Mae ganddyn ni wedyn ein model biopsycho gymdeithasol. So gyda'r biopsycho gymdeithasol, mae ganddyn ni 3 rhan. So fyddwn ni'n edrych ar y ffactorau biolegol, seicolegol a chymdeithasol, a fyddwn ni'n edrych ar y gweddau yma'n gyfartal mwyn wedyn penderfynu pam bod gan unigolyn anhwylder o bosib. So os ych chi'n edrych falle ar yr ochr bio o'r ffaith rydw i falle yn yfed llawer o alcohol, yna bysen nhw'n edrych ar mae gen i broblemau gyda'r afu, efallai mae yna organau eraill yn methu o ganlyniad i o'r yfed. Bydden nhw hefyd yn edrych ar sut mae hwn yn effeithio arna'n seicolegol, so falle rydw i'n teimlo fy mod i yn gaeth i'r alcohol, falle fy mod i'n teimlo yn hapusach wrth i fi yfed, a fydden nhw wedyn yn edrych ar, wel pryd mae hwn yn digwydd. Oes yna ddigwyddiadau, pobl, llefydd rydw i'n mynd i, sydd efalle'n cyfrannu at pam rydw i'n gor-yfed. So be fydden nhw'n trio wneud fan hyn wedyn yw edrych ar sut maen nhw'n gallu newid elfennau o'r 3 rhan, sef yr bio, y psycho a'r gymdeithasol, mwyn gwella person. So beth sydd ganddyn ni yw falle mwy o gyfrifoldeb ar sgwyddau y person sy'n dioddef o'r broblem, a nhw falle'n gorfod gwneud penderfyniadau sydd yn gallu cyfrannu tuag at llesiant gwell wrth ystyried y gwendidau sydd ganddyn nhw. Wedyn, mae ganddyn ni y model cymdeithasol. So dyma yw'r falle'r ffactorau amgylcheddol a'r economaidd sydd yn cyfrannu tuag at rhwystrau mewn bywyd rhai unigolion, ac yn amlwg yn dibynnu falle ar beth yw ein incwm, ble ydyn ni'n byw, i ni o bosib yn gallu gwynebu llawer mwy o rwystrau neu anhawsterau i gymharu â eraill. Mae yna pwyslais mawr fan hyn ar ydyn ni'n gallu ymyrryd yn gynnar, so dwedwch fy mod i yn unigolyn falle sydd â beryg o fod yn digartref. Wel, beth ni'n gallu wneud mwyn ymyrryd yn gynnar mwyn ysgoi fy mod i yn benni lan yn digartref. Mae yna llawer o gyfrifoldeb yn cwmpo ar ysgwyddau'r gymdeithas i helpu, a falle i greu ein gymdeithas yn un fwy diogel, ond hefyd i fod falle'n fwy atebol am y problemau i ni'n gwynebu fel unigolyn. Nesaf heno topic gwahanol yn amlwg rydyn ni'n ail ymweld gyda yw'r penderfynyddion sy'n cyfrannu tuag at ein iechyd a llesiant. So mae'r penderfynyddion cymdeithasol ac economaidd yma'n determinants. So'r pethau sydd yn penderfynu pa mor dda mae ein iechyd a llesiant. So gyda'r 8 penderfynyddion, yn y sesiynau blaenorol, rydw i wedi roi'r cod yma i chi. A be rydw i'n gobeithio heno yw eich bod chi'n gallu cofio yn amlwg ystyr bob lythyren. So mae ganddyn ni ar gyfer nodweddion personol. So os ydw i falle'n dod o grŵp ethnic, neu yn oedran gwahanol, neu yn fenyw, neu'n ddyn, neu mae gen i cyflyrau etifeddol, mae'r pethau yna yn gallu penderfynu os ydw i â iechyd a llesiant gwell neu gwaith na eraill. A yn y sefyllfa yma, ni'n edrych ar anghydraddoldebau, inequalities. So os ni'n ystyried oedran, mae yn amlwg falle pobl hŷn a pobl iau yn gwynebu mwy o anghydraddoldebau tuag at iechyd a llesiant i gymharu â pobl falle sydd yn oedolyn. Os ni'n meddwl am grwpiau ethnic, mae yna llawer fwy o anghydraddoldebau falle yn bodoli gyda nhw, oherwydd falle lleiafrif ethnic ydyn nhw i gymharu â eraill.
Ein F ni wedyn, ffordd o fyw, so yn amlwg, yn dibynnu ar beth yw fy newisiadau gyda diet, alcohol, smygu, ymarfer a sylweddau, rydw i o bosib yn gallu gwynebu llawer fwy o anghydraddoldebau oherwydd y penderfyniadau yma rydw i'n gwneud fy hunan, tuag at, enghraifft, faint o sigarets rydw i'n ysmygu mewn diwrnod. Gwydnwch personol a theuluol wedyn, mae hwnna'n yn amlwg yn dod lawr i falle eich profiadau niweidiol, a faint o brofiadau niweidiol mae unigolyn wedi dioddef yn ei bywyd, a hefyd sut maen nhw wedyn yn ymdrin ac adfyd. Ydyn nhw'n person sydd â chydig o wydnwch ac yn amlwg yn gallu gwrthsefyll yr adfyd yma, neu ydyn nhw falle yn person sydd wedi dioddef llawer o brofiadau niweidiol ac yn ffeindio ei hun anodd i ymdrin ar adfyd yma yn gyson. Ein A wedyn yw amodau byw a gweithio, so yn amlwg yn dibynnu ar beth yw fy nghyfleoedd i tuag at swyddi, tuag at addysg, tuag at gwasanaethau, rydw i'n gallu gwynebu llawer o anghydraddoldebau i gymharu â eraill. Amodau economaidd cymdeithasol wedyn yw ydw i â digon o argaeledd gwaith, mynediad at gwaith yn ôl ydy ar gael i fi. Ble ydw i'n byw? Ydw i'n byw falle yn rhywle gwledig sydd yn cyfyngu ar fy opsiynau gweithio enghraifft? Ydw i'n dioddef o dlodi o ganlyniad i peidio gallu cael gwaith, neu mae'r gwaith sydd gen i ond yn talu yn amlwg cyflog isel. Ac wedyn, o bosib ydy iaith yn gallu achosi anghydraddoldebau ac yn penderfynu felly fy mod i a iechyd a llesiant gwaith oherwydd dydw i ddim yn siarad Saesneg fel iaith gyntaf. Yr A wedyn, so rhwydweithio cymdeithasol a chymunedol. Mae rai ohonyn ni'n digon ffodus i gallu cael cylchoedd teulu a gymdeithas ehangach sy'n arbennig o gefnogol. Os y'n ni'n cymharu falle ein hunan yn erbyn falle pobl sydd ddim â llawer o deulu'n agos a falle sy'n byw mewn gymdeithas sydd ddim yn gefnogol iawn, mae hwn yn amlwg yn caniatáu i ni gwynebu llawer fwy o heriau na eraill. Pa fath o agweddau a gwerthoedd sydd ganddyn ni tuag at iechyd a llesiant? So ydw i yn teimlo'n gadarnhaol tuag at fy iechyd a llesiant, rydw i'n gwneud dewisiadau da, rydw i'n defnyddio gwasanaethau, does dim ots gyda fi falle i wybod fy mod i a salwch. Neu ydy rhai pobl falle yn gwynebu anghydraddoldebau oherwydd nhw sy'n gwneud y penderfyniadau oherwydd falle profiadau negyddol yn y gorffennol. Wedyn, os ni'n edrych ar gwahaniaethu, yn amlwg mae rhai pobl yn cael eu gwahaniaethu nid yn fwriadol, ond falle yn anuniongyrchol, neu drwy gysylltiad, ac sut mae nhw falle wedyn yn gwynebu anhawsterau i gymharu â unrhyw un arall. Mae gen i cwestiwn arholiad nes ymlaen yn y sesiwn heno mwyn gallu edrych ar y cynnwys yma. Topic newydd arall i ni adael y gwybodaeth ar yw cysyniad cyfannol, so holistic concept, a beth yw'r ffactorau sy'n cyfrannu tuag at ein cysyniad cyfannol. So fan hyn mae'n rhaid ni edrych ar y person gyfan, ydyn ni'n canolbwyntio ar y meddwl, y corff, yr emosiynau, yr ysbryd a hefyd ein enaid, soul. I ni'n teimlo bod ni'n gallu cyflawni iechyd gorau neu iechyd arbennig o dda os mae ganddyn ni cydbwysedd yn y corfforol, deallusol, emosiynol, cymdeithasol ac ysbrydol. A mae bob un agwedd yr un mor bwysig a'i gilydd. Meddyliwch hefyd am y ffaith bod nhw'n ddibynnol ar ei gilydd mwyn gweithio'n iawn. So, os oes gyda ni broblem falle gyda un elfen holistaidd, sef falle emosiynol, mae hwnna yn gallu cael effaith wedyn ar y 4 agwedd arall. Beth sy'n dda fan hyn yw i ni'n edrych ar y person fel person cyflawn, ac i ni'n gweld yr agweddau yma yr un mor bwysig a'i gilydd, a falle i ni i ddeall mwyn i ni
cynnal ein cysyniad cyfannol yn llwyddiannus, mae'n rhaid i ni hefyd roi sylw cyfartal tuag at bob un ohonyn nhw. Yn gyflym iawn, rydw i'n mynd i cyffwrdd â ein deddfwr ieithau. Dros y cyfnodau o'r sesiynau diwethaf, i ni wedi edrych ar 5 strategaeth menter neu deddf. Yr un gyntaf i fi'n mynd i cyffwrdd ar yn gloi iawn yw'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. So yn amlwg mae gyda chi'r manyleb fyna yn y bocs ar y chwith. A wedyn rhywbeth nes i yn ystod y sesiynau diwethaf oedd, ydyn ni'n gallu cofio falle beth yw'r brif egwyddorion yn gyflym iawn. So yn amlwg llais a rheolaeth, y bwriad yw bod ni yn derbyn mwy o falle grymusiad, mwy o reolaeth dros yr hyn sy'n digwydd oherwydd mae pobl yn gwrando i'r llais sydd gyda ni. Ni'n gallu atal ac ymyrryd yn gynnar oherwydd o bosib bod ni'n gwrando i leisiau bobl, ond hefyd bod ni â gwasanaethau sydd yn gallu cyrraedd ein defnyddwyr llawer yn gynt. Ni'n edrych ar lesiant, so well-being, a sut mae lesiant person yn gallu cyfrannu tuag at cymunedau fwy cynhyrchiol enghraifft. Cyd cynhyrchu, so ydyn ni yn gallu sicrhau mae unigolion, teuluoedd yn rhan o gyfarfodydd mwyn datrys problemau yn haws gyda'n gilydd. Ac ydyn ni fel proffesiynwyr yn gallu defnyddio bobl o gefndiroedd gwahanol ac cydweithio yn aml asiantaethol yn fwy effeithiol mwyn darparu pecynnau sy'n llawer fwy benodol. So yn amlwg mae gyda chi'r ll-a, a mae rheina wedyn yn dod o y 5 brif egwyddor sydd gan y ddeddf yma. Deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, so fan hyn mae gyda ni'r 7 nod, sef lyd 4 ec, so ydyn ni'n byw mewn Cymru sydd yn fwy llywyrchus, iachach, sydd â diwylliant a iaith yn ffynnu, yn gydnerth, yn cymunedau cydlynus, yn gyfrifol ar lefel fyd eang ac yn gyfartal. So dyma yw'r gwybodaeth wedi crynhoi yn syml iawn. Chi eto bys sy'n gorfod bod yn hyderus yn rhoi enghreifftiau o hyn. Mae 5 ffordd wedyn mae'r ddeddf eisiau cyflawni'r nodau yma, sef HICAC, hirdymor, integreiddio, cynnwys, atal a chydweithio. Mae gyda ni wedyn ein gofal iechyd darbodus, yn Saesneg Prudent Healthcare. So gyda'r gofal iechyd darbodus, yn amlwg, i ni eisiau cyflawni iechyd da i'r cyhoedd, i'r cleifion ac i weithwyr proffesiynol, a sicrhau mae cyd-cynhyrchu yn digwydd yn gyson. Ni ond rili eisiau gwneud a delio gyda'r anghenion iechyd mwyaf yn gyntaf. So ydyn ni'n gallu blaenoriaethu ychydig yn well fan hyn. Sut trwy gwneud yr hyn sydd angen, dim mwy na dim llai. Eto, mae hwnna falle yn anodd i ni wneud, ond mae hwnna'n gallu arbed gwasanaethau, arbed amser, ac falle wedyn trin pobl eraill yn gynt. A ydyn ni hefyd yn gallu lleihau'r amrywiadau amhriodol pan i ni yn edrych falle ar drin ar pobl yn syliedig ar dystiolaeth yn unig. So os mae rhywbeth yn effeithiol, gad i ni parhau gyda hynny, heb bod ni'n gorfod wneud llawer o newidiadau. Ar yr ochr dde wedyn, mae gyda chi gwybodaeth am sut a beth falle sy'n achosi'r mwyaf o broblem. So yn amlwg profion triniaethau a meddyginiaeth priodol. Mae llawer o bobl falle yn derbyn profion a triniaeth gyda dim llawer falle o gwellhad neu newid. Ydyn ni felly'n gallu tinhau ar falle y profion triniaethau meddyginiaeth sy'n dibwrpas a sydd ddim wedi cael llawer o effaith. Ydyn ni'n gallu newid y model ar gyfer cleifion allanol, so beth mae hwnna'n meddwl yw, ydyn ni'n gallu trin cleifion yn agosach falle i'w gymunedau lleol a dod falle llawer o wasanaethau
i'r gwasanaethau cynradd, primary, yn y gymuned felly, ac ydyn ni'n gallu defnyddio gwasanaethau cyhoeddus yn well mwyn iddyn nhw i gydweithio. So os ni'n edrych falle ar y 1000 diwrnod cyntaf, ydyn ni'n gallu cael ein arbenigwyr iechyd yn cydweithio gyda'n arbenigwyr gofal plant a chymdeithasol mwyn wedyn gweithredu'n fwy effeithiol. Wedyn mae ganddyn ni Cymru iachach, so mae yna 4 gweledigaeth fan hyn. Ydyn ni'n gallu creu i bobl yng Nghymru i fod yn hapusach ac yn iachach. Ydyn ni'n gallu defnyddio gwasanaethau yn well ac yn haws oherwydd maen nhw'n dod falle yn agosach i ni yn ein gofal cynradd. Ydyn ni a staff sy'n teimlo eu bod nhw hefyd yn cael eu gofal a'i ysgogi yn y gweithle. Ac ydyn ni yn gallu defnyddio'r technoleg mwyaf ddiweddar mwyn gwneud i'r gwasanaethau iechyd a gofal i fod yn arloesol. So fel dwedais i, jyst atgyfnethiad cloi yw'r pethau yma dros y sesiynau ni wedi cael yn y gorffennol. Wedyn mae gen i strategaeth mwy na geiriau. So yn amlwg nod mwy na geiriau yw i godi siaradwyr Cymraeg ymysg gwasanaethau gofal iechyd, cymdeithasol a gofal plant. Ydyn ni'n gallu sicrhau mae pobl sydd eisiau derbyn gwasanaethau trwy gyfrwng y Cymraeg yn cael tegwch, ac ydyn ni'n gallu gwneud pethau felly i hybu hyn. Falle sut yw'r cwestiwn, yn amlwg gweithwyr sy'n siarad Cymraeg bysa'n ddelfrydol, ond os ydw i enghraifft yn defnyddio gwasanaethau, ydy'r adnoddau fel falle papurau newydd, cylchgronau, bwydlenni yn gallu cael eu gyfieithu. Os nad yw pobl yn rigl yn Gymraeg, ydyn nhw'n gallu dweud termau syml. Ydyn ni'n gallu cael ymwybyddiaeth gwell oherwydd falle mae radio yn chwarae cerddoriaeth, mae yna rhaglenni teledu yn cael ei ddarlledu, a bysa hwn wedyn yn gwneud i unigolion sy'n defnyddio gwasanaethau falle yn llawer fwy cyfforddus, hyderus, mwy o ymddiriaeth ffydd o ganlyniad i hyn. Reit. Yn sydyn iawn, fi eisiau eich codi eich ymwybyddiaeth am un peth newydd ond 3 sleid. So beth sydd gen i fan hyn nawr yw sut mae cwestiynau yn cael eu holi i chi. So mae ganddyn ni cwestiynau fysa'n cwmpo mewn i categori AA1, so beth mae hwn yn meddwl falle yw dyma'r cwestiynau tarif is, so falle 6-8 marc. Mae'r geiriau gorchmynol gyda ni wedyn fel enghraifft yn ôl beth byswn ni'n disgwyl i chi wneud gyda'r fath yma o gwestiynau. Mae'n syniad i chi ddod yn hyderus gyda'r geiriau yma fel i chi yn amlwg wedyn yn ateb cwestiwn fel bysau'r arholwr yn disgwyl. Mae gyda ni AA2s wedyn, lle falle ni nawr yn edrych ar cwestiynau sydd ychydig fwy heriol. So ein defnyddiwch, dangoswch, eglurwch, esboniwch, ac wedyn yn amlwg mae gyda ni cwestiynau AA3, sef falle cwestiynau sydd yn tarif uwch. Gwerthuswch, trafodwch, cyferbynnwch, cymharwch, aseswch, dadansoddwch ac ati. So yn amlwg gallwch chi ddefnyddio'r adnoddau yma fel, y slides yma fel i chi angen mwyn cofio rheina. So beth i chi yn mynd i wneud yn y haf? Mae'r papur cyfwerth a 80 marc, mae'n 2 awr o hyd, felly yr awgrym yw i chi gwario tua munud 30 eiliad ar bob marc. Nawr, un o'r pethau rydw i wedi dechrau gwneud yn yr ystafell dosbarth nawr yw i edrych ar falle cwestiynau tarif uwch neu cwestiynau ble mae yna llawer o farciau mwyn i unigolion sicrhau maen nhw yn cwrdd â gofynion y cwestiwn. So fan hyn nawr, fi'n awgrymu i chi sicrhau bod chi'n deall beth yw materion allweddol y cwestiwn, bod chi yn tanlinellu'r geiriau gorchmynol. Chi'n nodi beth yw'r amcan asesu, so hynny yw faint o marciau sydd ar gael, chi'n talu sylw at hwnna, ac i chi wedyn yn deall oes yna 1, 2, 3 rhan i'r cwestiwn. So yn y sefyllfa yma, mae gyda ni disgrifiwch bryd nodwedion cysyniad cyfannol o iechyd a llesiant. Wel, dyna yw be byswn ni'n cynghori fy nisgyblion i wneud gyntaf. Ewch wrthi i ddisgrifio beth yw'r brif nodweddion o gysyniad cyfannol.
Ar ôl wedyn i chi gwneud hynny, byswn ni wedyn yn cynghori chi i ystyried sut mae penderfynyddion cymdeithasol ac economaidd yn cyfrannu at anghydraddoldebau y maes gofal sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau. Okay? Mae tua 20 munud gyda chi wedyn i ateb cwestiwn fel hyn. So, yn gyntaf, okay, fi'n mynd i edrych ar 6 marc, sef disgrifio brif nodweddion cysyniad cyfannol. Okay? So, yn y manyleb, mae'n dweud ystyried y person cyfan a sut i ni'n ryngweithio ar ymgylchedd. So, beth byswn ni'n disgwyl i chi gallu wneud wedyn yw falle dweud sut. So, ydw i'n gwneud cyfraniad at y gymdeithas, okay? Ydy hwn wedyn yn cynhyrchu emosiynau cadarnhaol fel hapusrwydd ac hefyd yn hybu gwerthoedd personol oherwydd rydw i'n ryngweithio gyda fy ymgylchedd. Okay. Os ni'n ystyried elfennau corfforol, meddyliol, emosiynol ac ysbrydol, okay, ydw i'n gallu ystyried y gweithgareddau corfforol sy'n gysylltiedig gyda fi hefyd yn ryngweithio'n gymdeithasol, enghraifft. Okay. Ydw i hefyd yn gallu ystyried y ffordd mae dewisiadau pob dydd yn effeithio'r iechyd a llesiant, so ydw i'n gwneud pethau sy'n gwneud i fi deimlo'n hapus. Ac wedyn, ydw i'n gallu pwysleisio gyda cysylltiad rhwng y meddwl, corff a'r enaid, so ydw i'n gallu ymgymryd gyda gweithgareddau fel yoga, myfyrdod ac ymwybyddiaeth ofalgar mwyn cael y cysylltiad yna rhwng fy nghorff, fy meddwl a fy enaid soul. Okay? Nawr, rydw i'n teimlo byse hwn yn ddigonol i chi ar gyfer 6 marc. I chi wedi mynd wrthi ddisgrifio bryd nodweddion cysyniad cyfannol a chi wedi gwneud hwnna mewn ffordd realistig yn ôl pethau rydw i'n gallu dewis yn ddyddiol. Okay. Wedyn te, i ni'n mynd i edrych ar yr 8 marc. Okay. So nawr ystyriwch sut mae penderfynyddion cymdeithasol ac economaidd yn cyfrannu tuag at anghydraddoldebau. Okay. So yn yr achos yma, dyma yw falle eich cod sydd uwchben y cwestiwn. Okay. Ac chi wedyn yn gallu gweithio eich ffordd trwy yr atebion i chi'n teimlo sydd yn fwyaf perthnasol fan hyn. Okay? So, yn yr achos yma nawr, os oedd ni'n edrych ar nodweddion personol gyntaf, wel beth o'r nodweddion personol yma sy'n gallu achosi anghydraddoldebau. Okay? So, os ni'n edrych ar ein grwpiau ethnic, falle rydw i'n lleiafrif a rydw i'n teimlo anghydraddoldeb wrth falle cael mynediad at ofal. Okay? Nawr, dim dyna beth dyle fod y sefyllfa, ond yn amlwg mae e'n gallu achosi anghydraddoldebau. Okay? Os ych chi'n meddwl am oedran a rydw i'n person hŷn a ffeindio hi'n anodd falle i bwcio apwyntiadau ar app neu ar-line, mae hwnna wedyn yn anghydraddoldeb. Okay? Os ni'n meddwl am rhyw, falle rydw i'n teimlo bod yna anghydraddoldeb tal neu anghydraddoldeb wrth cael mynediad at swyddi oherwydd rydw i'n fenyw. Okay. Os ydw i wedi etifeddu, cyflyrau etifeddol, falle mae gen i anabledd neu salwch ac rydw i'n teimlo bod gen i anghydraddoldebau o cael mynediad i swydd, enghraifft. Okay. So be fi wedi wneud fyna, jyst cymryd ambell beth o nodweddion personol sydd yn gallu achosi anghydraddoldebau. Okay. Nawr, gyda ffactorau ffordd o fyw, fi ddim yn teimlo bod falle nifer o atebion dilys gyda ni fan hyn, os ni'n cymharu hwnna gyda'r nodweddion personol. Ond gyda gwydnwch personol a theuluol, falle rydw i'n unigolyn sydd wedi dioddef llawer o gandriniaeth neu brofiadau newidiol. So, yn naturiol falle, mae gen i llawer o anghydraddoldebau oherwydd falle dydw i ddim wedi cael addysg cystal ar rhywun arall. Felly mae gen i llai o gymhwysterau. Dydw i ddim falle yn gallu datrys problemau, neu does dim llawer o wydnwch gen i oherwydd yr haneserau sydd wedi bod gyda fi am gyfnod hir o amser. Okay. Os ni'n edrych ar y modau byw a gweithio, okay, gallwch chi weid fan hyn, oherwydd fy mod i'n byw mewn cartref sydd ddim yn ffafriol, so falle mae'n llaeth, okay, falle mae'n oer, okay, mae gen i llawer o anghydraddoldebau iechyd, oherwydd rydw i'n sal yn fwy aml na rhywun sy'n byw mewn tŷ neu tai sy'n ffafriol. Okay.
Os ni'n edrych ar amodau economaidd gymdeithasol, fan hyn, i chi'n gallu meddwl am, wel, ble ydw i'n byw? Os ydw i'n byw mewn natur gwledig, rural location, efallai mae'n rhaid i fi teithio ymhellach mwyn derbyn gofal sydd yn anghydraddoldeb. Falle dydw i ddim yn gallu dod o hyd i cyflog neu swydd o ganlyniad i hynny. Hefyd meddyliwch am iaith, fel iaith gyntaf, does dim falle dealltwriaeth gen i o falle fe opsiynau gofal a rydw i'n gwneud penderfyniadau anghywir o ganlyniad i hynny. Rhwydweithio cymdeithasol a chymunedol wedyn. Yn amlwg, mae rhai unigolion yn gallu derbyn llawer o gymorth, gan falle teulu sy'n agos, gymdeithas sy'n arbennig o gefnogol, ac felly, os nad yw'r pethau yna gyda fi, mae gen i anghydraddoldebau o falle help emosiynol er enghraifft, help ariannol os mae pethau'n mynd o'i le. So mae yna pethau fyna sy'n gallu effeithio ar fy weledigaeth a'r cefnogaeth sydd gen i. Gwerthoedd, yn amlwg fan hyn, mae rhai pobl yn fodlon cymryd cyngor, so mae nhw falle mewn sefyllfa gwell. Os i ni yn rhywun sydd â agwedd gwael tuag at iechyd a llesiant, mae falle dewisiadau ni yn mynd i fod yn anghywir ac felly'n fwy debygol o gwmpon dost o falle bod yn styfnig neu cael yr agwedd anghywir tuag at beth ydw i'n gallu gwneud i cymryd cyfrifoldeb fy hunan. Ac wedyn yn amlwg mae rhai pobl yn anffodus dal yn cael eu gwahaniaethu oherwydd falle'r anhawsterau sydd ganddyn nhw, a beth sydd angen arno ni fan hyn yw mabwysiadu safbwynt ragweithiol mwyn ceisio lleihau neu atal y gwahaniaethu sydd yn achosi'r anghydraddoldebau yma. Reit, yn sydyn iawn te, i fi mynd i edrych ar cwestiwn arholiad olaf heno, yn seiliedig ar y model biopsycho gymdeithasol. So fan hyn, cwestiwn gwerth 6 marc, sy'n dangos trafodaeth. So ydych chi yn gallu dweud bod y model biopsycho gymdeithasol yn dibynnu ar y 3 agwedd yn cyfrannu tuag at iechyd da. Mae'n debyg iawn i'r model cyfannol oherwydd mae angen rhoi sylw cyfartal iddyn nhw. I ni hefyd yn gorfod ystyried ydyn ni yn gallu cymryd safbwyntiau unigolion mwyn gwella elfennau falle seicolegol a chymdeithasol, bysau wedyn yn amlwg yn cael effaith sylweddol yn gorfforol hefyd. Wrth i ni ddefnyddio'r model yma, yn anaml mae unigolion yn teimlo dydyn nhw ddim yn cael eu grymuso, oherwydd ni'n edrych ar bob agwedd o'i fywyd nhw. So mae'n cymryd tipyn bach mwy o amser i falle ddod o hyd i'r datrysiad, ond mae'n model sy'n drylwyr iawn, very, very thorough. Os ni'n gallu reoli pob agwedd, yna i ni yn mynd i cael iechyd da. Yn y enghraifft yma, be rydw i falle yn ystyried yw, os ydw i'n unigolyn sydd wedi cael stroke, mae'n rhaid i fi edrych ar fy problemau corfforol, falle bod gen i problemau lleferydd, falle bod gen i problemau symudedd, falle bod rhaid i fi gymryd meddyginiaeth. So dyna yw'r ochr falle biolegol yn ôl trin pobl. Ond wrth gwrs, oherwydd hynny, mae gen i problemau falle seicolegol. Falle rydw i'n dioddef o iselder, falle mae llai o hyder gen i, falle bod llai o wydnwch gen i oherwydd hyn. Ac yn amlwg yn gymdeithasol oherwydd falle fy mhroblemau gyda lleferydd, neu dydw i ddim yn gallu symud cystal, felly methu mynd i lefydd roeddwn i fel arfer yn mynd i, mae angen i hwnna i cael sylw hefyd. So os ydw i'n gallu rhoi'r sylw cytbwys i'r bio, i'r psycho, i'r gymdeithasol, yna rydw i yn cyd-fynd gyda'r model biopsycho gymdeithasol oherwydd mae'r 3 peth yr un mor bwysig ac yn cyd-ddibynnol ar ei gilydd.
Reit, fi'n hollol ymwybodol bod falle'r sesiwn heno wedi bod yn crynhoad sydyn iawn o'r pethau ni wedi wneud, ond cofiwch mae sesiwn 1, 2 a 3 ar gael i chi hefyd mwyn gwario mwy o amser yn amlwg gyda'r cynnwys yn y sesiwn. Oes 'na unrhyw cwestiynau? Dim cwestiwn, diolch.